وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برحبائي بيان سيتنتي برعلم علماء بركيي بيان سيبانقاكن بيان سيمولياكن Guru kita bersama yang sudah memberikan banyak ilmu buat kita semua Memang luar biasa beratnya dan susahnya untuk menjaga lisan kita lebih merasa enak berbicara daripada memilih diam kita lebih menghabiskan waktu nobrol daripada diisi dengan zikir bahaya lidah dia bukan hanya menjadi bintu hati bahkan bisa menjadi sebab terisi hati-hati dengan titik hitam titik hitam demi titik hitam demi titik hitam sambil hatinya menjadi hitam. Tidak la yunkiru mungkaran, wa ya'rifu ma'rufan. Tidak akan mengetahui ma'ruf dan tidak membedakan antara ma'ruf dan mungkar. Ma Sangat bahaya lidah kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan di hadis yang sahih, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Ada dua pilihan. Kalau anda beriman kepada Allah dan hari akhirat, berkatalah yang baik atau diam. Berarti menurut saya apalagi di masa sekarang jauh lebih baik memilih diam daripada berbicara. Idza kana al-kalamu min fiddah fas-sukutu min dhahab. Kalau berbicara itu dinilai seperti nilai perak tapi jauh lebih mahal berdiam karena nilainya seperti emas. Karena sangat membahayakan bukan bisa menyakiti perasaan orang lain Bukan bisa membahayakan hati kita Bahkan bisa membawa kita masuk neraka Rubba kalimatin yaquluha qail la yulqi laha balan Min sakhatillah tahwi bihi fin nari sab'ina kharifah Bisa saja seorang berbicara tapi dia tidak menilai dan memperhatikan berbicaraannya Mendapatkan kemurkaan Allah gara-gara berbicaraannya itu Dan masuk neraka 70 tahun Satu kata bisa membawa kita masuk neraka Bagaimana kalau kita dari pagi sampai malam suka menjelekkan orang Menghina orang Wasib orang, fitnah orang Apalagi orang yang dibicarakan itu adalah ulama' Hati-hati Ulama adalah berwaris para nabi Kalau ada ulama yang bersalah Kita punya sikap dan kewajiban menutupi kesalahannya Kalau tidak bisa membela Paling tidak menutupi aibnya Ini ulama kalau sudah rusak nama baik mereka Nauzubillah jangan kita terlipat Merusakkan nama-nama baik mereka Mengapa kita berusaha menutupi aib orang lain supaya kita ditutupi aib kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Man tatabbaa 'aurata akhihi tatabbaa Allah 'auratahu walau fi jawfi baiti. Barang siapa yang suka mengikuti aibnya orang akan Allah membuka aibnya walaupun di dalam rumahnya sendiri. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala banyak pesan-pesan Allah di surah Al-Hujurat. Saya nasihatkan Anda semua kalau nanti pulang, buka Al-Qur'an surah Al-Hujurat. Banyak nasihat-nasihat moral-moral akhlak-akhlak untuk mendidik kita kalau kita bisa belajar dan kita praktik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udhu billahi minasy syaithanir rajim." "يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا، فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين" Allah subhanahu wa ta'ala menajarkan kita untuk bertabayun ketika kita didatangin berita fitnah Berita yang tidak jelas sumbernya hati-hati Sama dengan posisi lidah adalah posisi HP Ketika kita menerima sebuah berita Dan mudah kita sudah membaca Tidak tahu sumber berita apakah benar atau tidak Langsung kita copy terus dipas dan dikirim itu yang saya sebut dosa jariah biasanya tahu apa sedekah jariah atau amal jariah ini dosa jariah apa itu dosa kalau sudah terlanjur kita menerima berita yang hoak berita yang tidak benar atau video yang tidak benar atau video isinya maksiat dan dosa terlanjur kita sudah lihat Udah cukup astagfirullah wa atubu ilaih. Jangan cuba-cuba kita sebarkan dan kirim ke orang lain. Kalau kita meninggal dunia, apa yang kita sudah kirim, itu yang menjadi terbuka buku amal kita dan menalirkan dosa-dosa sepanjang video itu masih berjalan. Nauzubillah min zalik. Cukuplah jamaah sekalian berbuat dosa kita yang kita harap selalu di Diampuni Allah subhanahu wa ta'ala Makanya jangan cuba-cuba kita menyebarkan berita lagi kita menggunakan lidah kita Kalau kita tidak bisa berbicara baik terhadap teman kita Lebih baik kita diam Allah subhanahu wa ta'ala Menizinkan kita berbicara Dalam keburukan Ketika ada orang yang menzalimi kita Contoh Kalau ada orang menzalimi kita dan persoalan kita sudah masuk sebagai kasus sambil ke mahkamah. Di sidang dipanggil. Pasti ditanya dalam kasusnya terhadap si orang yang menzalimi ambil harta kita, ambil hak kita atau menzalimi kita. Pasti ditanya oleh hakim. Bagaimana posisinya? Apakah saya boleh enggak bicara keburukan orang tersebut? Karena dia di dalam posisi menzalimi saya. Atau saya diam? Ketika ditanya oleh hakim Oh maaf pak, saya tidak berani ngomong Karena saya takut dosa Terus gimana mau disisakan masalahnya di mahkamah Di depan hakim Allah di hal ini menizinkan لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Allah tidak suka Orang-orang yang berbicara buruk terhadap orang lain kecuali orang-orang yang pernah dizalimi. Kalau ada orang menzalimi kita, orang-orang menyakiti kita, kita berhak membela. Kita berhak berbicara tapi tidak boleh berlebihan. Artinya ketika kita ingin membalas, ingin menyampaikan, ingin menolong hajat-hajat kita kepada hakim atau kepada orang-orang yang bisa membantu kita tidak boleh menjadi di posisi dizalimi menjadi orang yang menzalimi makanya kata ulama lebih baik kita tidur dalam keadaan dizalimi daripada tidur dalam keadaan menzalimi lebih baik kita dihina kita dicaci maki kita difitnah tapi saya berusaha menjaga lidah termasuk amal kebaikan bukan hanya membawa keburukan kebaikan-kebaikan amalan-amalan salih yang kita lakukan gara-gara lidah bisa menjadi hanus amal kebaikan kita bisa sia-sia amal-amal kebaikan kita kalau Allah sudah menganugerahkan kita beramal salih dan tidak ada yang tahu jangan menjadi kebiasaan suka mencerita kebaikanmu saat anda melakukan kebaikan itu sendiri contoh Suka tahajud? langsung jawab suka. <laughs> Besok pagi kita ketemu teman pas di kerja. Teman kita melihat, aduh, uh, kita nantuk. Kenapa? Eh saya tadi malam capek sepanjang malam salat malam. Kenapa cerita? Kalau sudah melakukan kebaikan, apalagi di saat tidak ada yang tahu, dah usah kita ucapkan. Sebagaimana kita tidak berani mengakapkan dosa kita, ada enggak yang biasa bisa ketika malam hari dia berdosa. Besok pagi dia ketemu teman, aku semalam dosa. Berani enggak? Kenapa? Malu kan? Sama. Kalau Allah sudah menganugerahkan kita bisa beramal salih sembunyi, jangan dibukakan. Tapi kalau ada orang tahu kebaikan kita, tapi bukan kita yang cerita, itu tidak masalah. Itu tidak mengganggu, tidak menurani pahala kita. Walaupun orang puji kebaikan kita, kita tidak pernah punya keimpian. Orang mempuji kebaikan kita. Tapi seandainya kalau ada yang mempuji kebaikan kita, itu bukan sesuatu yang kita harapkan. Tapi ini sebuah anugerah dari Allah. Sebagaimana bersabda Rasulullah, Tilka ajilu busral mu'min. Inilah berita gembira yang Allah anugerahkan dari lidah-lidah hamba-hambanya yang mempuji orang-orang saleh. Faham? Jamaah sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah melarang kita untuk berbicara sebelum kita memfikirkan. Bahkan ini nasihat dan wasiat Rasulullah بح إتو وصيه سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله عنه فكر فيما تقول فان كان خيرا فقل والا فاسكت. بر فكر له سبلوم باربيتارا. قالوا إتو بايك لانجوتكان. قالوا تدا بايك لبي بايك ديم. سباجيمانا بهايا لدا بيسا ساتو كبروكا يعني كيتا وشابكا منبوكيتا ما سكن راك تجيبولو تاون. Tapi Alhamdulillah sebaliknya Allah memberikan dengan lidah yang ringan Untuk bisa berzikir Amalan ibadah yang paling ringan Tapi di sisi Allah pahalanya paling besar Amalan zikir hanya tugas lidah Gerakan lidah Tidak perlu wudu Tidak harus menghadapi kiblah Berdiri duduk atau berbaring Dimanapun kita berada Biarpun ibu-ibu lagi halangan masih bisa gunakan lidahnya untuk berzikir kepada Allah. Amalan ringan, mudah dibaca, mudah diingat, mudah dihafal, mudah diukapkan, tapi pahalanya sangat besar. Contoh sederhana, Subhanallah wa bihamdi, Subhanallahil azim. Dua kalimat, ringan di atas lisan, berat di atas timbangan, dicintai Allah, Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim makanya kita berusaha daripada isi yang buruk dan lidah kita kita selalu kesibukan untuk mengisi zikir supaya terhindar hati kita dari hal-hal yang membahayakan iman kita